Ini kamu ini cuci. Masih tertutup sampai besok pagi lalu ada info besok pagi. Paling cepat besok pagi kalau ada respon nanti malam kita masih ada sama sekarang itu tidak jalan hari. Jadi jalan juga. Lalu besok juga jalan pagi. Kalau di balik ada. Orang sebenarnya apa? Sorry, 25 menit. Nah, ke Bandung bensinnya sedikit 40.000. Pakai macam itu lagi dulu. Kalau kerja dong, dia udah bikin bensin tuh masa 40.000. Jadi malam tadi bensin kalau dari itu kan buka, tinggal stok saja, jual itu stok saja. Tidak jadi efek masalah. Udah enam. Enggak sih kalau ada ini. Udah ketemu juga dulu. Oh, iya, tanya dulu kemana lu? Yang